sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. May samanan ang naragsak nga aldaw kada kayo amin papagayam. Sapay kumata adda kayo akanayon iti nasaya at akasasaad, kabayatan tiing kay panagdengdengeg dito'y programa tayo. Ti surat nga inta ikanbiag ita, ket nagapu ni pagayam tayo a Shirley, manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin awatem payman tinabara a panangkablaaw ko kada kayo amin amang bukbukal kadagiti drama iti daytoy a programa. Pagyamanan mi unay gaputa adda kayo amang mangtedliwliwa kabayatan ti income panagtrab-trabaho ken panagin-inana. Shirley kunamlat ta kumakanyakon. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin a padas ko iti biag. Padas, ajak tupulos malipatan, gaputa aging gaita ket madama a mapaspasamak paylaeng kanyak. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti ag salaysay. Ni, asino nga'y tagwalwalis ijerwan? Ket no nalpasak maten a nagwalis itay. Ninanang mat, ket no nakita na mat ti panagwalis ko itay. Ang apingi nga taawalwalisan naman ang. Ay, apaya, pati panagwalis dito'y arubayan, kasadot yung aramidan, masapul adugdugyan ti trabaho yaw, sayang ti panog, di yumat amo at harimaanan ti agwalis. Ay na, ay, kimaro manen ti ugali ti katugangak. Sumana umanen bayat ti panagwalis na iti arubayan. Sigurado asyak manen ti paspasagidan na. Ay, nagrigaten ayat ti makikabbalay laeng. Nyamanan ayat ti day mo dumam ti tasi kamiling. Bigat. Ay taman lang iwat mo ti magbanggag. Ay na, dagiti agwalwalis dita di damat nga rod walisan amin, kundi walis-walis da, ngam di damat palpasan ti trabaho da. Ay, umunagak man laangan iti silad mi. Baybay ak idan nga agsarita kin ni tatang igerwar. Ni, ayan nga iti inlutok adinengdeng ideal daw. Ado pa'y day awan mo dito yan. Amangan mo aday Jeref. Kita agman. Awan mo dito Ayan na nga Ay, naugasan mo't gaya man ti kasirula ang naglutwak. Ay, naibos siguro. Ano ti birbiro kayo, manakaw. Ay, ko tatang. Jayman inlutok adinengdeng. Mabisinak mamin. Mga anak ko ma. Ti amok at adupay day jay ngam awan mo't gaya man. Aywan, ano pa'y mga agpaisunay jay? Ay, iso gamin tinagsida ak itay. Kinalabak pa'y may tsak pa'y arimwarak. Ay, apayan, agan ano kaya? Anyaya ti berbero kanyaw. Tay din ang dengain loto ni Shirley Ideal daw. Kawan mutin di tawi. Adu pa'y muday jay, tay iso pa'y tinagsida ak iti nang ilabanak. Dayawanan na, impakan ko ni iti asaw. Anya! Ha? Ay, Ni, apay ngay nanang. Kat no kaluto day jay.
Kun mabalin pa'y matasidan day jay. Taapay ngayon kaimpakan ni ti asaw. Sayang. Sapay naimas ti pan nakaluto na. Naimas niya. Kano nagapgad? Ha? Nagapgad asasaw miling. Nusto mo titimpla na. Oho, laklakayan kan. Ngam di mo amo ti mangraman iti naimas. Naapgad nga road kunak. Iso nga impakan kom iti asaw. Ado matitlog dita. Iso ati iluto masidam. Sika, Charlotte. Itlog ko nam. Kano nagadumet a karni di taref. Saan lang amay may satyal daw, siya Si daan tayon to dagita karne kadagiti sumarsaro nung aldaw. Na. Nawatam, Lakay, Apay bakit? awan ka di pa'y umdas nga ornong mo? Para ito yun niya. Wa, among matan ti ugali ni nanang. Numabalin, lumasin ta ko man iti pagyanan. Apay, anya manan ayati inaramid na kan ka. Awan matkat di, ngam panag ko nakit nasaysaya at no lumasintan. Nang ro nakit dandani ako nagpasngay. Ala, di kagdanag bakit? Lumasin tayon, apa man na makapasngay ka. Agpaiso lakay. Wen, ang no ita, ano santa pa ilati makipagnaid ka dananang. Kurang pa nga minturnong ko. Saan pa ang makaanay ang makapatakdar ta iti balay? Isungagan anos ka pa ilahing, Ay, mayatadyan! Malpas amangan! Agoldag akaslababoy! Anya man ang dayjay. Indak man kita kain. Anya man nga tanay ti pagal-alburutuan ni nanang. Nanay! Apay ngay asikataglablaba, far. Apay, ayan tinalay nga sawam. Iso ati rombang aglabasan kat asika. Ada iti silit mi nanang, agin ina na. Again, na. Apay, nakabanugan na ngay kuma. Kano nagmalmalamot ang nagililad dinararamid na. Nanang met. Apay, di yung makita naglinis, nagluto, naginaw. Kinotrabaho na mo't amin na trabaho dito balay. Ay katrubang lang Awan nga rod trabaho na di trabaho namin ang matrabaho dito balay. Adak di tananang. Ang pangasiyo. Tadiyo kumamot palaluan unay di asawak. Kas makita yung met. Masikog ni Shirley. Makapadakas kan kuha natin nalabos sa panagbanog. Di ka nasaya ta ma-exercise. Iti kasta, saan amarigatan nga ganak? Saan aday tagol oldag ti kukon na? Anya? Kahit po naman, sana ya. Pagsayatan na lang, ti panagtrabaho na iti unag ti balay, tapno ma-exercise. Ngam no sakitan na, di oray pumanawan dito'y balay. Apay kasta tilangam lakay? Apay kunak, adda ka di parikot. Awan, mate. Ngam agawid ka no ni Manong Albert. Kadwa na ti pamilya na. Ket dito'y dan balay ngagnad. Ha? Imawag mat ni Manong Ronald. Agawid ka nun ni bakat na manipod Taiwan. Ket dito'y ka nung agdiretsyo. Agawid damatan dito'y ket dito'y hindi pagnadanda. Saan mo mat amabalin alapdan ida? Ngamin, family house yung mat daytoy. Dahil tangarod ket. Kat, anya ti planom lakay. Nagaduta yun ngay nga agna dito'y balay no bilang lang. Wan nga rod. Ang anya nga tanong ay patakter tapay lang iti oray basit lapag yanan tayo. Di talikod ti balay. Mayatak iti day talakay. Uray basit pay laang tinapatag at dapagyanan ta. Kababain mo ti makilublubon kadagiti kakabsat mo. Sige nga rod. Kasaritak to nga rod dananang kentatang. Tay bagak ti maipapan iti day ta. Imbag pa ni Hilda nga asawa ni Albert, tay ikanak iti kwarta. Jay asawa ni Denver ngay, oho, pulos! Oray 5 adulaing, awan pa inyawat na kanyak, ay, surun kaon. Kung namatanag ka, pwede abroad ni Hilda. No saan ngay? Amangan nung di pulos mang tay, di manugang mau. Ha? Ay, dinakman kun kontrad si Katsanaw, matibag kanay. Kasi kapay tayo daganas na. Oo na yan ni nana. Nagalas ti ugali mababagatanay. Adayumot
Anasingsingpot ni Hilda ngam day at Sherlay. Ang padadalaang iti asawa ni Ronald kunamat lang Santa. Ha? Santa Santita. Wow! Saan nga kagkagaray? Gabi ti gayam on-unag na. Palalaw ti panangilon-lunod na kanyakaw. Ha? Ay, unay lakit din ti katugangak a babae. Noan niya lang at naaya ti basol ko kankwana. Tumok nun samot sa dilangit ti gura na kanya. Bakit? Di mo lang tayo kaskaso ni nanang, ah? Hala, sumrakakid din iti silid ta. Siya akong ti makisarita ka ni nanang. Denver. Alan, umunag kan kunak. Ha! Lumasin kayo! Tapno iwasan niyo dagiti matarabaho dito balay. Talaga kit di asadot kayo na ikamkamang awan pa'y sir-serbay amanugang. Nanang, nalabos mo't una yun ti panagsasauyo iti asawak. Awan mo't madingar aramidan na kada kayo. Di da kailang aro din sungsung-batan. Ngam sa ukay lata asaw. Makapahay blood mo ti kastangar aramidan yun, nanang. Kahit tanya ko maita. Siyak ti apam. Apaan nak ngaydam. Gapulang ita asawam. Ay di nak man sungba-sungbatan nakasta si Kadenbar. Kasanumot ngamin. Aglablabos kayo, nanang. Awan mo't madingar aramidan ti asawa kada kayo. Nakasingsingpot tupay kada kayo. Ngam kastakit din ti trato yo kuana. Nasingpag. Singpot kita ba isaw? Wano saan? Agin si singpot. Agin wawalays. Ngam jay magkayam cellphone na ti pindo-pindotan na. Gusto, nanang. Pangasiyo ko, mamit. Embag pa di asawa ni Manong mo an Albert. Dakkel ti pakairanudan kun kuana. Ta asawam ngay, polos. Ang padadalaang iti asawa ni Ronald. Pwek! Naiturog ko gayam dito yung sofa. Agalas 3 iti malam. Ay, namagaan mo't siguro dagiti linaba. Mapan ko akasan yan. Itikas na makupin kon. Anyang idayay. Ay sus, unay matlangatan ni nanang. Amo namat nga adda sinampay ko. Nagpuurkit din. Ay, awanan. Agat asok lakit din dagiti sinampay ko. Iso kaday, alimbasin kayo. Tapno maaramid matan ti asawam ti kaykayat na Andres. Nanang. Anyang Andres ti sasawo niyo, mat. Pudno mo, sana ya. Manipod ita. Andresen ti panagan ko kan ka. Ngamen, under na ka ti asawam. Unay kay mat, nanang. Amuyo mat akaan anak lang ni Shirley. Sana dahi tatira saun. Teko namkit day, talaga sadok ti asawam. Pangasiyo. Diyo kumamat ikasta-kasta ti asawak. Tasan akasta ti trato dagiti naganak na kanyak. Tanasursuro pa yan ti sumungbat-sungbat kanyak, Denbar. Sana ka sumungbat no amok ada kayo ti usto. Agsubsobra kayo nga minan, nanang. Limasin kam lang aro doon iti pagyanan. Ngam sumurot-surot kay latamat nga umay mang pagpabayan iti asawak. Ha? Di uray na siyak ti agpungtot. Amuyon ti ugalik no siyak ti makaungat. Isa pa nga siyo, nanang. Huston ti kasta atrato yo iti asawak. Bagbagam to man di anak mo siya no? Sino nga anak kaw? Kat ni Denbar Taapay ni Dimbar. Nagturad matan amang sungba-sungbat kanya. Ah. Di nakmatan res-respetuan ngay na. Taapay nga may. Ay basta, jak kayak tikas jay nga ugali na. Amamukan. Kan amok matan ni Dimbar. Saan mo asumong batday jay? Nuam mo na abasol na. Ang nuam mo na si katika malay ay kasumong bat
Kala pa nagpampanunot na ita siya, no? Na, Oray asino ti pagdamdamagam, saan arumbang nga inkasong basong-batan dagiti naganak mo? sikat ti kilaw ti panagpampanunot na. Kanayon apagpupudutam jay tao nga awan met madingar aramidan na ka. Makitam! Pati si kakap isakit mo na dya, Sherlay. Na. Nagalaskat nga ugali mo siya, no? May sakabal. Di ka pa'y mapangnamnamaan amang isakit kada tao. Siyak ti asawam, siyak ti na dagiti talong anak ka. Eso asyak nga raw ti sakit mo, nawatam! Ay, umayak man nagtambay biit dito'y balayo, Shirley. Aywan umunag ka, abirat. Agtugaw ka. Ay, agyaman nak, Shirley. Umay kuman paginanaan tilapayag ko uray apagbiit laang. Ha? Imbag taman anusam di katugangan ta. Kasla jakon maanusan ti kinalaing nangagsao. Ang mga nudyak mapuutan kat masungbatak iti pabaribar. Ay, naku na mo, nabirat. Kinapod no na kasla kayat kumita na sungbatan. Iso na lang ang tadyak kayat nga agrikyar kami. Apay anya tinapasamak. Idi kalman, naladawak ang nagriing. Nakita ni Nanang ni Manang Hilda ang nakatugaw iti salas. Nagwalis ni Nanang iti arubayan nga awan nangagko asao sa una. Agis istoryada pa'y nga rod kabayatan ti panagwalis na. Agkapkapimat ni Manang Hilda ang nakatugaw. Nakasikkawil pa'y Itay agsapa, nasapaak ang nagriing. Naglutoak, naginaw, nagwalis sa akto nagtugaw. Ang idi agriing ni Nanang, ay nagadukit din nga sa una. Pinanawa ko na. Ay na, kasta talaga ni Nanang abirat. Kastamot lang ang tararamidan na idi kanyak. Uray to pa'y itaalimmasin kamin. Kat sumurot latta dito'y nga umay agsao-sao. Nang runa di taarubayan. Nagpigsa ti sa una nukwa. Kasla igaggagara na. Ay, jak maanusan ti kasjay. Sapay ada paborito na amanugang kan apo. Ay, pudno day ta abirat. Nadlaw kumat day ta. Ngamjaklat na nagtagtagari. Mariknak mga ti panangisakit ni Denver kanyak. Iso nga okay lang ang kanyak. Imbag atay sakit na ka, siyak ngay, pulos. Awan pa'y mangag kong ay baga ti asawak. Saan nga agtagtagari iso amasurunak. Itay ka pa awalis-awalis dita. Di ka malmalpasan nga gwalwalis. Ay katwan na tawan mo't daddo mga gwalays no di siyak lang. Na, Pati arubayan ti kaaruba, di da pa'y mawalisan. Kundi alis-alis da, di damot nga rod aglinis iti arubayan da. kanagkuna alinisam ti arubayan ti sa balay. Ay, ang talna ka man si Kasyanaw. Na. Eng kakit mangala iti posporo, tapo oram dagiti bulbulaw. Iti kasta, pumanaw ti malas. Ay sikat ti mga ramay, ta sikat ti nakapanunot. Na, may sakabay. Talagang awan pa kairanudam. Agpapada kayo lang kadagiti dua amanugang ta. Day talang agtog-tugaw ti kukunyaw. Di kayon to pa'y makatulong may sadaw. Ay, nagpatinggansan at talaga ti anos ko abirat. Ha? Anyat kaya't mo asawan abirat. Agasam met tamang mangan kami itay. Ngam, igid-giddan kit din ni Nanang ti agwalwalis di kusina. Kitkitaan namat amang mangan kami. Ugali ti ubeng nga adamatin nagngay na po'y manipod iti plato da. Ngamay na, sumana ukit din. Diyak kano ammo adisiplinaan amangan ti anak ko. Sanan to pidut-pidutan dagiti natnag ngayon na po'y asumanao. Ay, Diyos ko. Ay na, ugali nan at talaga ti kasjay abirat. Kat no isurot na pa'y tiwalis idi kanyak, aging ga ijay kwartumi. Magmagnaak nga umunag, kat walwalisan na ti pagpagnaak. Anya? Wen, at dalabasit arugit a makita na, nagadun asa una, nagadun a pasagid na. Ay, imbag man tanaan anusam ti kasya yung ugali na. Nakaimimot pa'y. Ay, masurunak. Awan mabalin tainamot nga rod nila kay ko. Ken maysa, okay lang. Ngamin, isakit nakmat ni Denver. Iso na lang tamauma akmat nukwa. Ngamjaklat na nagtagtagari.
Narigat nga min no kaap-apam ti katugangam. Ay, jakon maanusan. Iswa kasaritak ni Ronald tag subli kami ni Ijibalay. No di na kayat, uray isun tagbati ditoy. Pasensya langan ngam nasaysayatan a pumanaw kami ngam ti masung batak ti katugangan ta. Agayan ayat kami pailaang idi ka ni Denver, nariknakon adinak kayat ti inana. Aging gaan nagkasar kami kat nagnaad kami iti mismo a balayda. Ado dagiti agkakasakit asao, ken pasagid na kanyak, ngam jak in kaskaso. Linmasin kami ngam isulat tamat ti ugali na. Isu ajak kasarsarita, ngamin no kasaritak makangegak laeng iti saan anasayaat. Pagyamanak laeng, ngamin nasingpet, nagagat ken responsable nga asawa ni Denver. Malaksid iti dayta isakit nakmet no maipapan iti inana. Di namat baybayan ti kasjay nga aramiden ti inana kanyak. 5 ti tawon ti anak mi ngam isupay laeng ti ugali na. Adda paborito na nga apo ken manugang. Isu nga no kasjay nga adda ok okasyon, mas kay kayat kun ti agkulkulong latan iti kwarto mi no kasjay amalpas dagiti matrabaho. Diyak amo no anya ti basol ko kenkwana taapay akasjay ti trato na kanyak. Amok asa anak met a perpekto nga inakan asawa ngem aramidak mati amin a kabaalak para iti pamilyak. Jaklatan agtagtagari iti kasta saanen a manayunan pa iti gura na kanyak. Pagtaltali na edeklat ta ti respeto kenkwana kas ina ti asawak. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Shirley. Ken ka pagayam, Shirley. Pakitaam latta iti nasayaat ti katugangam pagayam ko. Panagkunak saan akasta ti kinasingpet ken kinaresponsable ti asawam no saan nga insuro dagiti nagannak na. Ipakitam latta ti ayat ken respeto kenkwana. Saan amat maturog ti Dios? Makita na ti kinasinaw ti panagpuspusom asaan a makita ti katugangam. Isemam latta no kasjay nga agsangsango kayo. Pakitaam iti nasayaat. Di mo aramiden dagiti saan na akayat. Kang runaan iti amin, di mo itulok nga agsubangda iti asawam. Ngamin, ad-adda akaunget na ka no agrikyarda nga aginagapuken ka. Patsyak nga agbaliw tumatlaang ti katugangam. Alakastan pagayam, Shirley. Ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.